obulemerwa bw'efisi nigo bugenda kuba omochando monene ase aborokiwa bari bagasoa ase class ya form 1 erombe yatangatanga nigo bono yariganiwe goikirana ase emesangererekano ya Building Bridges Initiative gose BBI. Ekiama gia Jubilee nigo kiaboriwe korangeria omosangererekano obwango rikogaya nemechando obwate ase kiama ekio gia Jubilee. Ayo amona yanda mango mwancho motegereri atega mato imeba gusigiro bo radio nyara kabanga kumanyia buna nyara baka gwate kurwa chingongo inyachiense asa maleta Fidelis Omingo Mochoge. Chinga kichingio mwancho motegereri na gosogerie andonsi asoberete. Achinga kia serikali egenda tokosuguma abarkuwa bonsi bakora matemu amanene ye class kia 5 na 3 omwaka weta basoa ase class ya form 1 abarkiwa babere bakora matemu KCPE omwaka weta aniga bakwamete inka ase county ya Kisii ase ngencho yobolemerwa bw'efisi no yabarigetia magisia maya asa matemu ibanyarko bagakora omwaka weta abarkiwa boruth kwamboka oyo nyorta magisi chimisa to na 50 mo na 5 nomo orangertu ase skuru ene ya Nyabururu amuna Evans agasa nyakina oyo igo nyorta magisi chimibere na 50 na 5 nomo oyo orangertu ase skuru ya St Edward Nyabyoto tibaranyara ko babakogenda ase skuru ase ngencho yobolemerwa bw'efisi abana abo babere amona abana bange koikira bono tibaragenda ase skuru ase ngencho yechibesa ekorende engina abana abo abatebekana buna batigante amona basacha babo chinga kichanyara ko bachikoera tibabwati besa banyagwa kana abana abo buna school fees ase ngencho nigo bate abuna mbabwati gasiende yonse banyara ko bagokora Eliomana ase University ya Nairobi ani wali anyarako bali kubwato omorero maiga ya Professor Stephen Kiama komachi Professor Isaac Mbeche asikiri auta yabuna bwangire komwa ibungu byo masoa asichabisi chomo Vice Chancellor ase University yo Okiama oyo wake kubona nera koletibu ya achinda view cheli bagelio eyo ya etwe amona keombe yo kolika bantu aiga Kenya agia Public Service Commission akorende chinga kiechio ekiombe getene toborai as University Chonsi aiga Kenya uasu oni okiaga chiwe igoro yengane yo ya letire lioroche ase University yo ya Nairobi omwancho motegereri ni gondo kanyora mangana Amayia eyema seyemo ime yabo gusigiro bo radio ekenakyo ekeumbu kyomugusi enyore meroberi yaito Ebitage mangana Amayia kurwa chingongo inyechiense Amayia ye Chigosori amona marandi agoitira www.abagusigroboradio.com boigo tanyora se YouTube goitira www.abagusigroboradio.com boigo agenda se Google Play Store nyako download the app yaito yabagusigrobo radio ertunyal ko banaye kigima Bagusigrobo radio ingata ya mwanya yetinge Samangana Amayia Lokia enkoro yao Esemye na AGR FM Achinga kiomo chando bwega asio bairo mochando monna aiga sense ito ya Kenya ogosegeta kwa rurwe gochia sabasae basoga korobolemi elikwa gendereria kosikonya orengeri yabo elikwa gendereria sobokuma bwabo sio Mobiso monne ase kiombekyo ekyobolemi Kenya Farmers Association KFA urusagiro wakisi chaveto mosa aniga tebire buna obolemi mbubwate ngeri nene nabo igabasae tigabasoe elikwa gendereria asobokuma bwabo sio Egati yabachumbe ase kiama ya Jubilee nigo bono baganetiye omusangerekano bwango okoru elikogaya nemechando babwate ase kiama ekyo Moseneta Okericho Haron Cheruyot gakora ababunga bange nigo bono babodiro muraibu ensomoske Uhuru Kenyatta arangiri omusangerekano monene elikogaya nemechando babwate ase kiama ekyo ya Jubilee nyuma y'omutienyi okatato omwaka oyo iga aboigo abarayabo batanga bakorawa amona Kipchumba Murkomen nigo barireira buna nigo bajiko baba goikirana ase emesangerekano iyo koene kiwachinsemo ai meyense ya Kenya igoro yoroboti rokobwatani abakenya rwa Building Bridges Initiative gose BBI omwanjo motegereri ga munongo butora mangana Amayia asencherere ngiranwa sekereke kiabono nyore meroberi yaito goetera www.abagusigroboradio.com boigo tonyora se YouTube goetera www.abagusigroboradio.com elio nyore meroberi yaito eyema seyemo buna Ebitage Amayia ye Chigosori amarandi amona mangana Amayia kurwa chingongo inyechiense mangana Amayia ye Chigosori amone Ebitage ngoratolore amona Laban Mumanyi bakubwaterana amona Edwin Mukaya Nje Fidelis Omingo Mochoge Nigo otegerete Abagusigrobo Radio
no kwegena kwane buna watwarire chinga kichingi ya kegimana inde na kwariganirie kurwase emezetu Chigosori amona bagosoria twemanyie ritariane Edwin Mukaya. Etimu ya Gor Mahia nigo yamentire begi yabo Philemon Otieno amatuko hase okubekese ye miaka ebere erebosio umwakenko yoyo bwe miaka 25 konyore konda ye miaka ene yeisire koera kolende ekocha Gor Mahia Steven Pola kagateba muna nigo agokirine gase Philemon mono kaukwana hamo nabalikia mangana hase litukore Jumatatu ekero esogeti hase amazoezi Philemon nigo atebete buna enkoro yaye nigere ase ogokorere timu eyo emeremo. Etimu yense ya Kenya nigo bono yabekirwe ase group ya E ase kimeno kyogotambuka bose we kimeno yense gose 2022 FIFA World Cup. Harambee Stars nigo yabegetwe amona Uganda, Rwanda amona Mali ase ababu ibara ekechi finals kyogotambuka uchi 2022 FIFA World Cup. Eni ntunde ye 13 Kenya yatemire goswa kimeno kya World Cup wancherwa gotayo. Nonya nabo hekocha Harambee Stars Francis Kimanzi nigo aisanegete no gochorokuo ase hatebete buna nigo kwarenge weke na gotawati wanchereria konde ase kiminane kyo Kimanzi nigo atebete buna chitemu chinkongo ni cha Uganda amo na Mali kolende hagateba buna ekyombe ya FKF amo ne serikali ya Kenya babaye okoboko no bukonyi baragani koene kya buna babwire. Ugotigana nayo timu ya basubati ya Harambee Stars nigo egendrete guchiankuma magega yaba kenko yo batato kugurwani chitimu chichinsi chia Michael ase okogenda kubatinera bono na inde humwa kenko yonde sinte shilwatso nigo abegetese ye konda ye miaka 3 amone timu ya Logrono. Ekocha ya timu ya FC Leopards Dan Shikanda nigo bono yabolire serikali weswanania hirio Chigosori chibe chigokorekana ase hegesero kya Nyayo Stadium. Shikanda nigo arwete ngenjo yokugania ukukwaye na goteba muna abange babatyoteribaye nigo bagotoka angena Nyayo Stadium na asigo baegweribaga. Eye nigo eramente kanyo gusangiriri kwabo kwageita ukwogo kubakonya kwegendereri amo nimero birio yende. Onye talibo nigo erache kubabetereria gutinera Chigosori chiabo chianka ase ensemo ya Western Kenya. Na ukolera hase ekimeno kya igoro ime ya Stamford Bridge ase Arsenal yasigikanita muna Chelsea nigo chitimu echo charwete makari yechigoli ibere ase ibere ase hitimu ya Chelsea ekoli ntangani nigo yabegetwa muna Jorginho ase dakika ya 13 ya kabere hekabeko na Azpilicueta ase dakika ya 54 nase etimu ya Arsenal Martinelli akabeka egoli ase dakika ya 53 na Bellerin kobeka ase dakika ya 52 abo mwancho motegali nongo chikotara mangana Amayia kurwase ebirobi Chigosori amo nabagosoria ritariane Edwin Mukaya. Global Radio ingata ya mwanya yetinge samangana Amayia lokya enkoro yao esemye na AGR FM ine kirokinde nkurigiole omubugani ase uraegwe obokoreri bwekerengo kiguru imiyo mu cyobusongo bono wobatibuyo abuga hotel nero lichibulyaho tutarire asensemo ya daraja moja ase para enene ekurwa umuche ubusongo kogenda aso mucyonyamira ase ubwale bw'ikimita kimi inye cyoka kurwa asensemo ya daraja moja igotugutuka ase okoboko wokobe abuga hotel igo ibwate indagira ingiya yegikuru nabo igonensemo ingiya yoburaro inyura maguri yaito yobokoreri nigo ari nsi ase ukurara ubutuko obomo nigo kire kishiringi eribu eyemo cyuka kibesa cya Kenya abuga hotel nigo ibwate indagirengia nigo ibwate obukoreri ubuya tutarire bono tutarire kira chingaki abuga hotel we are the best option in town. Rero ase kingese kibitage nigo tukumurikira engana ase constituency ya Mumias East ase abahoroki w'abesukuru yoboroso bakobetererwa agotambuka rochi barusete chiyanga erinde baikere sukuru kubwatikana buna uburaro ububare kutambukira asoro joromo nigo ubwabete bogosombona machi na tiburaro siwa wikira bono egamato
ng'anonye abarai bense ya Kenya bagenderete kwagacha idaraja asing'ana emanyire buna Building Bridges Initiative ase baba bagutwara igikaro imeyomo cy'Obosongo nabo igo imeyomo cyo Kakamega nabono barubereti kogenda Mombasa uburarombore arro gosenga idaraja nere arro imeya Mumias East eyo yasinyire kwagacha nigo egotebakarabuna ase ensemo ya Mumias East asorochero kurukwanga Lumusu ensemo nereo abana bagutambukira kogenda ase skulu ya Petros Primary ase uburaro bwabete bogosombo na mache ekero kimbure nyinge na gwikira bono tiburarosiwa aiga nigo abana abarokiwa beskuru y'oboroso bakubitirirwa korusi uniform change na kobagesobono erinde banyare ko bagutambuka uruchuriga ekero batambukire bayikire ngumbu bari bakubeka uniform bamanya kogende skuru abake nigo bakoberekwa n'abanene nabo igo ne uniform boigo ne bitabu nigo bakobimo kyasa mache igoro erinde tibikuna mache abana bamura boigo n'abanyaruka nigo bagwitoro cyo riga bari gesubuno erinde bamanya gutambuka erinde bayikere kogenda eskuru nigo egotebakana muna nonye mubunge bwenseme yiga uyumanyire muna Ben Washari nigo agoteba muna nerebuya abana bayiga gosomera ase skuru kire ase ngumbu yabo kubatekana muna oburaro buiga tiburarosibwa bono yeto kibo kumikelinga nigo oburaro buiga bwasombetwe omwaka oheta chingati chembure nyinge na wikira bono tiburarosibwa na nigo bombi abarai nigo bagendete kumurikire eng'ana yo kwagacha idaraja BBI lakini yiga nigo esinyete wikira bono kurende ekero okonye gukumeria yo nchengo tebabuna ibyo nebitage labano bana. Unasikiliza AJR Live, Abagushi Global